El leoncito y el cocodrilo. Érase una vez un cocodrilo joven. Echado en el agua a la orilla de un caudaloso río, fingía ser un tronco de árbol. Su solícita madre le había enseñado a desempeñar el papel de leño y lo hacía perfectamente, a pesar de ser pequeño todavía. Tenía el dorso redondo, oscuro y áspero como la corteza de los árboles. Hundía los pies en el fango y mantenía bajo el agua los blancos dientes para que no se vieran. Camino del río iba un leoncito que se había escapado porque su madre quería lavarle la cara y a él le fastidiaba el agua. Así, mientras ella se volvía a uno de sus hermanos para lavársela también, el cachorro se escurrió fuera de la cueva en que vivía toda la familia y se dirigió al río. Al llegar a la orilla se detuvo, miró hacia el otro lado del agua y se dijo que allí todo estaba más verde, todo era más hermoso, aunque en realidad todo era igual. Me gustaría jugar toda la tarde en esos frescos bosques, lejos de mi madre, dijo, pues si vuelvo ahora a casa me castigará por haberme fugado. Pero si no vuelvo en toda la tarde, se asustará y cuando regrese a la hora de la cena, estará tan contenta de verme que en lugar de pegarme me dará un beso. Mas para ir a la otra orilla tengo que cruzar el río y no sé nadar. ¿Cómo cruzaría yo el río? En medio de la corriente se alzaba un gran peñasco. Desde la orilla de enfrente al peñasco había un árbol caído por el que se podía andar tan bien como sobre un puente. Delante del cachorro flotaba en el agua lo que parecía ser un leño de madera. Si se subiera a él, quizá podría, dando un salto, llegar hasta el peñasco. Valía la pena de intentarlo. Pero, con la sorpresa consiguiente, vio que lo que pisaba no era un tronco, sino un cocodrilo pequeño, que le miraba bizcando y cerraba las mandíbulas con un ruido desagradable. «Oh, por favor, perdóname», exclamó el cachorro, volviendo de un salto a la orilla. El cocodrilo le había rozado apenas el peludo extremo de la cola. El cachorro se sentó sobre la hierba y miró fijamente al cocodrilo. «¿A dónde quieres ir? ¿Y quién crees que soy yo?», dijo entre dientes este último. Su madre le había enseñado a hablar siempre con ferocidad y rudeza, porque los cocodrilos opinan que es más seguro y conveniente expresarse así. En realidad, el joven cocodrilo era amable, pero procuraba parecer un animal peligroso. Sin embargo, su actitud no engañó al leoncito, que veía delante de sí a un ser poco mayor que él mismo, con las patas más cortas y una cola larga y engorrosa. En apariencia estaba fuertemente adherido al fango. Así, aun cuando lo atendían las largas hileras de afilados y blancos dientes, se expresó valerosa y cortésmente, como su madre le había enseñado, porque los leones gustan de mostrarse dignos y corteses aun en las peores ocasiones. Pues deseo pasar a la otra orilla del río, repuso, y te tomé por un tronco de árbol. Quería pasar el río montando de él. Confío en que no te habré asustado al saltar encima de ti, tan de repente. El joven cocodrilo pestañeó lleno de asombro. Había procurado con todas sus fuerzas parecer un tronco de árbol para amedrentar al leoncito. Por ello, dio su enfado al olvido y sonrió de manera sumamente agradable. Parecía muy simpático. «Instálate sobre mi espalda y te conduciré hasta la peña», dijo el leoncito, que se apresuró a hacer lo que se le ordenaba. Y así fue transportado por encima del agua. «Dime», preguntó curioso el cocodrilo, «¿qué esperas encontrar al otro lado del río?» «No lo sé», replicó el cachorro, «pero estoy seguro de que habrá muchas cosas dignas de verse y me gustaría explorarlo toda la tarde». «¿Tendrías la bondad de volver a buscarme dentro de un rato?», dijo el cocodrilo, recordando que su madre le había enseñado a no decir nunca sí. Sin embargo, se quedó junto a la peña aguardando. El leoncito le dio las gracias, trotó por encima del árbol caído y ganó la orilla. Después vagó por los bosques, descubriendo con la consiguiente sorpresa que todo era exactamente igual en aquella ribera que en la ribera que acababa de abandonar. Los árboles no eran más altos, la hierba y los helechos no eran más verdes, las mismas fresas crecían en los fresales y los mismos animalillos asomaban la cabeza para verle. Y cuando el sol comenzó a descender, tuvo cierto miedo, porque sabía que ni su padre ni su madre estaban allí, sino en la orilla opuesta, para velar por él. En los bosques todo era silencio y calma, y el sendero le era desconocido. El leoncito, amedrentado, se disponía a dar media vuelta para volver al punto de donde había salido, cuando oyó muy cerquita de él, por entre los matorrales, un terrible silbido y al cabo de un momento vio surgir una gran serpiente, que asomó la cabeza entre las hojas secas. Daba miedo de verdad. El leoncito no se paró a menear el rabo ni contestó con un rugido a los chillidos de la serpiente. Dio media vuelta sobre sus patas traseras y echó a correr. Se dirigió tan deprisa como le llevaron sus piernecillas a la orilla del río, dejando atrás al temible animal, que en vano pretendió apoderarse traidoramente de él. Allí estaba aguardándole su joven amigo el cocodrilo, que desde su lugar había presenciado toda la escena. El leoncito no tuvo que decirle nada. Como había hecho antes, se sentó sobre la espalda del cocodrilo, que se deslizó rápidamente sobre el agua hasta la otra orilla. Mientras duró la travesía, el leoncito estaba aún tan impresionado y tan cansado que no pudo articular ni una sola palabra. Cuando, al llegar nuevamente a tierra, el cocodrilo se detuvo. El leoncito desembarcó y solo pudo decir:
Gracias, gracias, gracias. Pero sus ojos eran muy elocuentes, y con ellos demostraban gran agradecimiento a su buen amigo el cocodrilo. Bah, no vale la pena, no me digas nada más, dijo el cocodrilo con aspereza, porque hablar duramente era lo correcto entre los animales de su especie. Pero mientras decía esto, sonrió al leoncito de manera amistosa. El leoncito se dirigió a la cueva y se situó muy cerca de su madre que, como él suponía, no lo riñó siquiera. Por lo contrario, lo besó con cariño y después le lavó la cara. Esta vez al leoncito ya no le molestó en absoluto que se le lavara. Más adelante, cuando sus hermanos y hermanas perdieron los dientes de leche, los fue recogiendo cuidadosamente e hizo con ellos un collar preciso que ofreció, como un bello discurso, al cocodrilo. ¡Me regalas dientes! Exclamó el cocodrilo en tono vivo. ¿Te parece que no tengo bastante con los míos? Pero es fama que llevo puestos siempre el collar. Fin.